Licenciada Angélica, el asunto que usted mandó a investigar de física es de la longitudinaria. La materia dice así: el periodo del tiempo es el pulso de las ondas del sonido longitudinarias. El vuelo es la propagación de movimientos, de movimientos del sonido, de las partículas de un medio material. La frecuencia es la cantidad de un proceso de la unidad y la amplitud es la máxima del proceso de las vibraciones, Y tengo aquí estos ejemplos para expresar. Es, Se tratan de esto, que se dan las ondas del sonido a través de lo que se mueven las partículas según el movimiento. Se van subiendo y bajando, como dice, intercalando de arriba para abajo. Y el segundo ejemplo es de las paletas del helado. Esto está en la distancia de 2 centímetros. Y esto sería que van dando se suma a 4 centímetros de distancia que sube. Y a lo que se refiere a la pregunta, ¿cómo combatir el estrés por el sonido? Nos permite relajarnos físicamente a través del sonido, que nos da muchas vibraciones para disminuir la tensión arterial, la tensión del sistema nervioso, que van latidos más o menos de 60 a 80 de concentración, dice, más satisfacción para nosotros. Y también dice qué música nos recomienda. Sería la música suave, que sea de piano, la música narrativa y la música clásica. Gracias, licenciada.